Selamat datang di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Buleleng. Saya Dian, perawat Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Buleleng. Penyakit infeksi masih menjadi salah satu masalah kesehatan di dunia, termasuk negara berkembang seperti Indonesia. Kondisi budaya, lingkungan, dan cuaca sangat mempengaruhi terjadinya penyakit infeksi. Dalam kehidupan sehari-hari, tanpa disadari sering terjadi refleks batuk. Hal itu sangatlah normal. Akan menjadi tidak normal apabila kita tidak mengetahui akibat yang ditimbulkan dari batuk sembarangan. Tahukah Anda, saat Anda batuk, Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan bakteri, virus, dan kuman ke udara? Untuk mencegahnya, mari kita mengikuti etika batuk yang benar seperti: saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Segera ganti masker bila kotor dan basah. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Tangan dengan sabun dan air mengalir atau hand sanitizer. Etika batuk memiliki tujuan untuk mengendalikan penyakit infeksi dan penyakit menular yang disebabkan oleh percikan air liur yang mengandung bakteri dan virus. Demikian informasi tentang etika batuk. Mari jaga diri, keluarga, dan lingkungan dari penyakit menular dan penyakit infeksi dengan menerapkan etika batuk yang benar.